Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, maṅgalā. Esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. ไปหน้า 36 Handa mayaṃ sabbapattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa, yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu, sattānantāppamāṇakā. Ye tiyā guṇavantā ca, mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā, aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ, tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā, saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ me pattidānaṃ me, anumodantu te sayaṃ. Ye cimaṃ nappajānanti, devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ, anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu, averā sukhajīvino. Khemappadañca pappontu, tesāsā sijjhataṃ subhā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. เปิดไปหน้า 78 ใช่ไหม ใช่ค่ะ ถูกต้อง ยอดเยี่ยม แล้วก็อาราธนาธรรมเพราะๆ ด้วยกัน เอาเลย อ้าว คนเพราะๆ ไม่มา ก็มีเนี่ย โยมพี่นักแต่งเพลงนี่แหละ เพราะ Brahmalokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santīdha sattāparañjaṇakajātikā. tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ ca paññattiyo: khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto, asamayavimutto, kuppadhammo, akuppadhammo, parihānadhammo, aparihānadhammo, cetanābhabbo, anurakkhaṇābhabbo, puthujjano, gotrabhū, bhayūparato, abhayūparato, bhabbāgamano, abhabbāgamano, niyato, aniyato, paṭipannako, phaleṭṭhito, arahā, arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati paṭicchajikaṭṭhaparamatthena, āti na evaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthena, tena vata re vattabbe yo sacchikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. เชิญโยม จะเชิญท่านผู้ใด วางผ้าบังสุกุล จ้า เอาเดี๋ยวนะโยม เดี๋ยวให้อาจารย์วาง ดี น่าจะไปที่อาจารย์ก่อน จะได้แบบเสร็จ ดีไหม ก็ท่านอาจารย์วางก่อน อ๋อ เชิญนั่งเลย เอาเดี๋ยวแป๊บก็วางเลยก็ได้ ใช่ เรียบร้อยนะ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. เดี๋ยวเรากรวดน้ำได้เลยอย่างนี้นะ วันนี้เดี๋ยวให้ใครจะกรวดน้ำวางบนนี้ เอาพานทองวางตรงนี้ก่อน เชิญตรงนี้ อาจจะนั่งด้วยกัน เลื่อนโต๊ะ เลื่อนไปจ้ะ เลื่อนตรงกลาง ตรงกลาง กรวดพร้อมเหรอคะ เอาไม่ล่ะ นั่งเนี้ย สองคนนั่นแหละ โยมเปิ้ลกับโยมแตนนะ เอากรวดด้วยกัน คนละข้าง เดี๋ยวขอตัวอาจารย์ณรงค์เป็นผู้ถ่ายตรงนี้ให้สักนิด ช่วงยัตถา ยัตถาถ่ายทอดจอไปยังผู้ เนี่ยหันมานี่ หันมานี่ สองคน ถ่ายทอดใช่ไหมยาย เนี่ยผมกำลังถ่ายทอดทีนี้ อ๋อ ก็ให้มองเห็นตอนกำลังกรวดน้ำ แล้วไปที่พระบรมรูป แล้วก็มาคืนตรงนี้ อันนิมนต์ครับ อ๋อ ไป นิมนต์ช่วยผมหน่อย ผมจะยัตถาแล้ว เนี่ย บอกอย่าหลับนะ เดี๋ยวเราไม่เห็นรูป พอนี้เสร็จแล้วก็แพนกล้องไปที่พระรูปพระบรมฉายาลักษณ์สัก หน่อยหนึ่งนะครับ กลับมาวางให้ผม Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. เจริญพรโยมพัชมน จุลประดิษฐ์นะ ชมรายการ สวัสดีน้องติ๋ม พี่สวัสดีน้องติ๋มหน่อย เอา ก็สำหรับการถวายพระราชกุศลก็เสร็จสิ้นลง ต่อไปก็เป็นชีวิตปกติ กล่าวคำถวายสังฆทานสืบไป Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ รอให้พรก่อนนะ Sabbarogā vinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. เนื่องจากที่เราเคยเห็นตามในภาพ สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ชอบสมาทานอุโบสถศีล ชอบไปพักวัด สมาทานศีลแปด แล้วก็เจริญภาวนาอยู่เป็นประจำหลายวัดในประเทศไทย มีช่วงหนึ่งท่านก็ล้างจานด้วยตัวของท่านเอง ฉะนั้นอาตมาเลยคิดว่าทุกบ่ายโมง ต่อไปนี้ ใครจะมาร่วมนั่งสมาธิถวายพระราชกุศลก็ขอเรียนเชิญได้ บ่ายโมงตรงหรือเลท 4-5 นาที ตามแต่เหตุปัจจัย ก็วันนี้เราก็จะปฏิบัติกันนะ ก็ต่อไปนี้ก็คงเสร็จสิ้นทุกอย่าง เตรียมตัวถวายภัตตาหาร อ๋อ จะเดินตามรอยยุคลบาทด้วยการล้างจาน อ๋อ สาธุ เนี่ย ล้างจานใครจานมันแล้วกัน อ๋อ เนี่ยท่านล้างจาน ล้างจาน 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 อ้าว สาธุ นัดหมายกันแค่นี้นะ ขอบคุณนะ